Bagurulah ka bakeh pisang, iduik hanyo sakali juo, umua nan indak panjang abek. Tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo lah taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, diarun bataruik juo. Paneh bamusim nyo tak layua, sampai maurai bungo mandak. Kok nyampang isuak babuah labek, manyirah sabalik tandan, dimakan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Dek lah sampai niaik mukasuik mambari guno bakuliliang, inyo ka tumbang rabah surang, indak tarago ka ditundo, tunggua lapuak jatuah ka bawah. Niaik sampai mukasuik sudah, jaso indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo. Sebentar, tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak nagari Muaro Paneh, urangnyo elok indah baso. Tataplah kito baramal saleh, buliah nanti masuak sarugo. Tu sabanta ko, se ambo kana tu bapantun. Lai sehat se ibu-ibu? Tapi ndak sadonyo tadi manjawek salam. Ambo ulang baliak deh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, jalannyo rancak basimpang duo. Tarimo kasih ibu-ibu yo nan lai manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Ambo tambah ciek lai pantun yo. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari baa ka Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Saya adalah anak didikan subuh pertama ketika didikan subuh dimulai. Itu di Baso. Masjid kutiko tu alun masjid, namonyo Surau Gadang. Nah, itu namonyo. Masjid tu samo jo rumah bagonjong potongannyo. Kucuik ka bawah, kambang ka ateh. Ah, itu pergi didikan subuh, diantaan dek urang gaek nan laki-laki, pakai koreta angin. Lai tahu koreta angin? Kini dek urang sepeda namonyo. Iya kan? Ah, basuluah jo buluah dimasuakkan ka dalam minyak tanah, atau diagiah sumbu kain buruak. Iya kan? Nah, obor ya. Nah, di sinan suluahnyo. Suluah, ado juo urang manyabuik pusuang. Nan pusuang tu lai tahu, Ibu? Urang tarang dek inyo, inyo abih tabaka. Ah, tu pusuang tu. Iya kan? Nah. Jadi, doa nan tadi tu ditunjuakan dek guru tahun 58 lai. Sampai kini ndak ilang. Iya kan? Kemudian ayat nan dibaco imam tadi, itu kan surah As-Sajadah. Ambo maapal itu kutiko urang rumah ambo hamil partamo. Sambia maraton pagi jo inyo tu, ambo apal juo ayat. Alhamdulillah, sampai kini ndak ilang. Kaum muslimin, apa doa bangun tidur tadi? Segala puji bagi Allah yang telah mematikan kita tadi malam dan menghidupkan kita kembali. Ustaz, awak kan ndak mati doh, lah lok. Lah lok tu adiak mati. Awak nan nyabuik sakitu. Iya kan? Mati lah lalok dek malam ko. Iya kan? Kenapa disamakan oleh Allah antaro mati jo lalok? Karena otak diistirahatkan ketika tidur. Jantuang, paru-paru, ginjal, darah tetap beredar. Yang istirahat otak. Baitu sayangnyo Allah ka awak, Pak. Ado ndak Bapak Ibu mamikian ari ka rayo bareh maha, talua maha sadang lalok? Karena otak kita istirahat, ndak ada beban pikiran. Kalau ndak ada kasih sayang Allah seperti itu, baa awak ko lai. Iya kan? Dan saya bangunkan pagi, dilalok, dimatikan malam, itulah 72 tahun lamonyo. A nan ka diingek, wa ilaihin nusyur. Suatu saat nanti, kita kembali kepada Allah, ndak dihidupkan lagi. Ma nan kareh angok urang lalok jo angok urang iduik. Jago. Itu lawaknyo, Pak. Labiah kareh angok urang lalok. Ndak itu urang lalok. Urang duduak kan ndak ado itu. Iya kan? Jadi kita bersyukur pagi ini dihidupkan kembali, kita mulai dengan ibadah. Mudah-mudahan wa ilaihin nusyur nanti kita husnul khatimah. Kalau lah tibo malaikat maut, Pak, ari patang matoari turun, awan ibarek merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkonyo. Badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakal, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo tu. Cubo ibu ulang baliak. Ya kan? Pada saat itu dunia ini tinggal, rumah rancak tinggal, pitih banyak tinggal, apa saja tinggal, ndak ada lagi. Malah sebelum meninggal namanya sakratul maut. Sakarat itu artinya mabuk. Jadi orang akan mati itu mabuk. Mabuk apa? Ya kan? Ada yang mabuknya sehat. Karena yang diperlihatkan oleh malaikat sorga. Ada yang mabuknya ketakutan. Karena yang diperlihatkan oleh malaikat neraka. Ya kan? Jadi selama hidup ini kita carilah tiket ke sorga. Sebab kalau orang bapak-bapak sudah diampunkan oleh Allah ketika dia akan mati itu, itu disebut orang baik-baik. Orang baik-baik itu didatangi oleh malaikat maut, bagaimana? Malaikat nan datang tu itu juo. Tapi kedatangannya beda. Wa id tatawaffal malaikatut thayyibin. Ketika orang baik-baik dikunjungi oleh malaikat maut untuk dimatikan. Yaquluna. Jadi rupo malaikat maut ko ado lo kawannyo mairiangan. Iya kan? Namonyo malaikat rahmat. Kato malaikat tu sabalun maik maelo, sabalun maut maelo angok awak, Bu, kiro-kiro angok tu dicabuik dari ma mulai? Dari kaki. Atau kok kaki dingin dulu, urang mati tu. Lah mulai dicabuik dingin. Ibu-ibu reseklah kaki, lai angek yo. Kalau lah dingin, ndak lamo tu doh. Lai lamak jo makan sahur tadi. Alhamdulillah. Ambo makan di rumah anak ambo Fauzan tadi. Itu ndak ado ambo babaso-baso. Sababnyo lah basadio. Ambo takuik kok ambo babaso inyo bapantun. Katonyo, Payokumbuah di tapi jalan, Pak. Rancak nagari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, tampak nan dari Tanjuang Pati. Nan jauah lah ambo dakekan, Pak. Nan matah lah ambo masak, Bapak babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Jadi awak kalau lah dipabukoan urang tu, tintiang salah, Pak. Jan babaso-baso, ibo atinyo beko. Jadi makan ambo lamak lo tadi. Alhamdulillah. Anak ambo nan mamasak, Rozi namo. Nan manjapuik ambo ka Batu Gadang, namonyo Fauzatun Nafis. Rancak namo. Rancak lo suaronyo. Jelas bacaannya. "Walau tara idz zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aidihim." Ah, tu kalau urang mati buruak. Malaikatnyo itu jo datang. Nan tadi yaquluna, mangecek malaikat tu, "Salamun alaikum. Udkhulul jannah bima kuntum ta'malun." Selamat engkau masuklah ke dalam sorga karena engkau mengerjakan yang baik-baik di dunia. A nan ciek lai tadi, "Yadribu wujuhahum wa adbarahum wa zuqu azabal hariq." Ketika orang yang penuh dosa, ndak pernah tobat, didatangi oleh malaikat maut, yadribu wujuhahum, wujuha, wajah atau muka. Wa adbarahum, dipukul wajah dan punggungnya. Wa zuqu azabal hariq, rasakan olehmu azab yang sangat. Jadi, malaikat maut itu jo nan datang, pi datangnyo babe. Ah, kini ambo tanyo, bapak-bapak, ibu-ibu. Kalau malaikat maut mambaco salam datang ka awak, awak ka mati, nyo kabaan awak ka masuak sarugo, cameh awak atau gadang ati? Gadang ati. Iya kan? Jadi, apak-apak nan datang kini ko, jan takuik mati. Karena kita telah berusaha menjadi orang saleh. Ya kan? Mudah-mudahan malaikat datang membaca, baa caronyo, Pak Ustaz, sajak jago lalok sampai lalok baliak, nan elok-elok se dikarajoan. Ya kan? Tu caronyo. Pak, di Muaro Paneh ko ado ndak urang mananam pisang? Banyak, ya. Pisang ko kalau lah tuo kan ditabang. Ya kan? Bisa jo ndak batangnyo nan lah ditabang tu babuah baliak? Ndak. Ya kan? Tapi kalau durian, jariang, karambia, tu nyo babuah taruih. Asal ndak mati. Pisang sakali se babuahnyo, Pak. Iya kan? Tapi banyak diolah buah pisang tu jadi kue. Ado diabuih urang pisang tu jo sipuluik, dibungkuih lo jo daun pisang. Tu namonyo di kampuang ambo limpiang. Limpiang pisang. Di Padang oncong-oncong. Hanyo namo ko beda-beda mah, bahasa Minang ko beda-beda pulo. Nah. Ado lo dilinyak-linyak urang, bacampua jo pisang kalek, dirameh jo daun ilalang. Tu dibulek-bulekan, digoreng. Namonyo godok pisang. Mangaji ambo ka Pakanbaru, diagiah urang oleh-oleh pisang kipas. Ah, goreng baliak di rumah, Ustaz, nyo lambok baru ko saparo masak. Pai lo ambo mangaji ka Lunang Silauik, pasisia. Tu diagiah urang pisang crispy. Kaum muslimin, di tapi jalan banyak orang manjua gorengan, ado namonyo pisang molen. Iyo. Ado kini pisang diabuih pulo jo bareh putiah, dibungkuih jo plastik, dihiasi jo merah-merah. Tu namonyo nago sari. Pisangnyo lai. Ari rayo nyo saik dek urang tipih-tipih, nyo agiah garam, nyo goreng. Tu namonyo ripik pisang. Di Sicincin, kalau ambo pulang dari Padang, ado namonyo abuih pisang. Abara banyaknyo macam pisang tu diolah pado sakali babuahnyo. Ah, itu nan ka kito tiru. Bagurulah ka bakeh pisang, iduik hanyo sakali jo wak, umua nan indak panjang amek. Tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo lah taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, diparun bataruik juo. Paneh bamusimnyo tak layua, sampai maurai bungo mandak. Kok nyampang isuak babuah labek, manyirah sabalik tandan, dimakan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Dek lah sampai niaik mukasuik mambari guno bakuliliang, inyo ka tumbang rabah surang, indak tarago ka ditundo, tunggua lapuak jatuah ka bawah. Niaik sampai mukasuik sudah, jaso indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo. Sebentar, tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Cubo ulang baliak. Ah, itulah iduik pisang. Kok tatiru dek awak di bulan puaso ko iduik pisang tu, Pak, ah. Ndak ka ado urang miskin manangih hari rayo doh, Pak. Karano urang kayo banyak pulo. Pasti dia mau membantu. Ya kan? Ah, inilah yang ditakutkan oleh Nabi. Sebahagian orang berpoya-poya di hari rayo tu. Baju baru koko, kain saruang baru, kue banyak, rumah ran, tapi ada beberapa tetangganya menangis. Ah, urang nan sabalik tu namonyo kacang miang. Ndak pisang lai. Kacang miang, ah, galanyo ke, Pak? Kacang miang tu bagala apo, Pak? Sia galanyo? Bio-bio lah, salamo ko iduik ndak tahu. Nan banamo kacang miang galanyo si bio-bio, dek ingin iduik sarupo urang pulo, manggagai karantiang kayu, manjala di ateh tanah. Banyak kacang pakaro kacang, roman saujuik kacang paga, buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digauik, baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Jan awak jadi kacang miang. Nah, jadi kito pagi ko mulai jo ibadat, ya kan? Setelah makan sahur, ada bapak salat sunat sebelum subuh, kemudian berdoa, "Ya Allah, terimalah ibadah saya selama ini. Walaupun ibadah itu tidak sesempurna yang dikerjakan Rasul, ya Allah. Tapi kami takut amal tidak diterima, terimalah, ya Allah." Ya kan? Ah, salanjuiknyo, salamo iduik, ado tigo doso kito tingga lai. Kok lah tabuek salamo ko tobat. A dosonyo tu, Pak Ustaz? Nan partamo, baburuak sangko. Nan kaduo, mancari kasalahan urang. Nan katigo, mamparbincangkan aib urang. Ado Al-Quran nan malarang itu? Ado. Surek Al-Hujurat ayat 12. Apa bunyinya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zanni. Apa yang istimewa dengan ayat itu? Samo jo panggilan ayat bapuaso. Dimulai dek Allah dengan, "Ya ayyuhalladzina amanu." Kalau ada ayat ibu bapak baca, "Ya ayyuhalladzina amanu," itu barek masalahnyo. Barek mangarajoan nan disuruah, barek maninggaan nan dilarang. Mako nan dipanggia urang baiman se. Ndak urang Islam se. Ado urang Islam nan tak baiman. Nah, contoh, ado ndak di Muaro Paneh ko urang baagamo Katolik? Kristen Protestan? Hindu? Buddha? Tapi, batanyo ambo ciek lai buliah? Ado ndak urang Islam nan tak salat, nan tak puaso? Ha, iko nan masalah, Pak. Kan? Jadi, kalau manuruik ambo, maaf ambo yo, Pak, kalau indak ka salat, indak puaso, rancak kalua sajo dari Islam. Tu manipu namonyo, manipu diri, manipu Allah. Kenapa? Sedangkan kita sudah berjanji dengan Allah. Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus shalah. Ikatan janji manusia ini dengan Allah, antara Allah dengan manusia, as-shalah. Faman tarakaha, maka siapa yang meninggalkannya, faqad kafara, maka kafirlah dia. Kiro-kiro, amuah ndak awak nan Islam ko disabuik kafir? Tapi menurut hadis, yang meninggalkan salat jadi kafir. Ndak babayo, ya? Urang kafir baa? Wa hum la yunsarun. Ndak ada tolongan di akhirat. Kan ado syafaat Rasulullah. Syafaat tu diagiah Nabi saizin Allah. Ndak buliah Nabi maagiah-agiah sajo. Syafaat tu kain cabiak. Kain cabiak, kain awak, nan syafaat tu panumbok. Kalau ndak ado kain, nan ka ditumbok. Iya kan? Jadi kalau kita beramal, bakurang-kurang amal tu, ditumbok dek Nabi. Itu namonyo nan syafaat. Tapi ada orang Islam ndak puasa, ndak salat, ini berbahaya. Iya kan? Jadi asa ado panggilan ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu", ado panggilan tu barek mangarajoan. Sarupo puaso, urang baiman nyo disuruah. Bab itu, puaso ko, bapak-bapak, di awak ko indak barek mangarajoan. Manahan minum, makan. Sudah tu pasangan mudo-mudo, urang nan mudo-mudo, indak barek dinyo doh maninggaan bergaul suami istri di siang hari. Ndak baa, biaso sajo dinyo, ndak baa. Alok dinyo. Ndak bergaul suami istri setelah terbit fajar sampai terbenam matahari. Manahan minum jo makan. Sadonyo kito sanggup. Tapi yang paling berat itu apa? Menahan hati berburuk sangka kepada orang. Hati kalau ndak bisa ditahan, maka keluarlah bisikan hati itu lidah. Iya apa ndak? Sasudah baburuak sangko, lidah ko maucapkan mancari-cari kesalahan urang. Itu nan barek. Kato Allah lai, ndak paralu di ambo waang ndak makan, ndak minum, ya kan? Kalau waang tiok ari bagunjiang juo mambaco aib urang, mancari kesalahan urang. Bagunjiang mancari kesalahan urang, labiah-labiah di bulan Ramadan, tu samo jo mamakan dagiang urang mati. Kito salasai nan baco ayat tadi lu, yo. Wahai orang yang beriman, jauhkanlah dirimu dari banyak sangka. Wala tajassasu, jangan mencari-cari kesalahan orang. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, jangan engkau perbincangkan aib setengah temanmu kepada setengah yang lain. Inyo iyo baaib, Ustaz, iyo, tapi tutuik se. Sia nan manutuik aib urang, aibnyo ka ditutuik dek Allah nanti di hari kiamat. Kalau di dunia ko aib urang, ndak sadonyo urang ka tahu doh, Bu. Ado urang aibnyo di Muaro Paneh ko, tapi tahu urang Baso? Tapi tahu? Ndak. Iya kan? Tapi di akhirat nanti, itu CCTV Allah tu sabalik. Iya kan? Seluruh dunia bisa diketahui aib ketika itu. Nah, jadi di dunia ko, tetaplah usahokan diri jan mambuka-buka aib urang. Nah, atu mangko dimulai ayat tu, "Ya ayyuhalladzina a," ndak sado urang ka bisa, mako dipiliah urang nan baiman sajo. "Inna ba'daz zanni," sebahagian dari buruk sangka itu dosa, sebagian indak. Nah, nan buruak sangko nan doso tu, misalnyo ado rumah kamaliangan di Muaro Paneh. Urang maliangnyo santiang bana, ndak tasintak tuan rumah tu. Urang Jawa manyabuik disirep. Lamak salaloknyo. Lah abih barang-barang dibawo dek maliang. Pagi tuan rumah tasintak, dicaliak pintu lah patah, kunci lah kupak. Iya kan? Kemudian lah tahu tetangga sabalah manyabalah. Tu lah tambah banyak urang tahu. Ado nan datang sudah tu. Iya kan? Nyo mangecek sakali, "Ambo baratak nan ati ambo ka si anu. Sabab inyo nan runciang tanduak di kampuang. Sia lo lai ko ndak galadia tu." Oh, batambah lo jo galadia. Ini bapak-bapak ini. Dalam Islam tidak mudah menuduh orang. Laula arba'ati syuhada. Harus ado saksi awak ampek urang. Bazina tu kan pekerjaan buruak, menyampaikan nafsu birahi tanpa pernikahan. Ya kan? Awak tahu urang ko ka bazina, harus dicari kawan ampek lai. Ndak buliah awak sorang tu nangkok. Iya kan? Awak mancari kawan ko, ndak ado nan basuo sorang jo. Nyo lah sudah. Nyo kan iyo bazina tu, tahu Allah, tapi ndak bisa dituduah kalau ndak ado saksi ampek. Iya kan? Jadi ndak mudah menjatuhkan nama orang. Jadi kalau urang nan diprasangkai tadi memang ndak inyo nan mancilok doh, barati awak manjatuahan namo baiaknyo, memudarkan reputasinyo, mamutuihi galang puyuahnyo. Iya kan? Maka orang tadi pasti ndak bersenang hati dengan kita. Kalau ndak basanang hati, terjadi permusuhan. Permusuhan memutuskan silaturahim. Silaturahim nan putuih dek panyabab buruak sangko, akibat nan ka kito tarimo nanti di akhirat. Isnani min ummati, ada dua golongan dari umatku. La yanzuru ilaihima yaumal qiyamah. Allah tidak akan mau melihatnya di hari kiamat. Kalau Allah nan tak acuah jo awak di hari kiamat, Pak, kama ka mangadu? Manuruik ambo, sinan baru balaku simantuang di parik putuih, jarajak di tanah taban, ya kan? Tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban. Itu baru laku pantun tu. Kalau di dunia ko, Pak, ya kan? Jan dikecek lo, tampek bagantuang nan lah putuih banyak lai. Ya kan? Ha, berang kaum muslimin para jamaah. Bu, batanyo ambo ciek. Ba mangko kaum muslimin para jamaah yang terhormat, ya kan? Urang babini duo, bininyo nan nomor duo tu istri muda. Ba mangko istri muda disabuik? Payah lai ibu bamikia dek nyo. Ya kan? Supayo jaleh nama istrinyo nan tuo, nan dahulunyo nikahi. Ah, itu gunonyo dijalehan itu. Jadi dalam agamo, awak baitu juo bajaleh-jaleh. Iya kan? Nah, kalau Allah mamutuihkan silaturahim awak dek baburuak sangko, silaturahim putuih, awak ndak diliek dek Allah. Kalau nan kito tuduah tadi tetangga, barati awak jahek ka tetangga. Jadi, nan tak diliek dek Allah di hari kiamat, ndak disucikan, ndak diacuahan, duo. Pertama, qati'ur rahmi, orang yang memutuskan kasih sayang, wa jarus su'i, dan orang yang jahat dengan tetangga. Bu, nan paliang prihatin kito mancaliak urang mamutuihan silaturahim ko nan mudah carai. Saketek batangka carai, putuih ndak silaturahim? Putuih. Urang gaek awak dulu kutiko awak nikah nyo doaan. Doanyo ndak sembarang doa. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Ya Allah, anak ambo ko nan sudah nikah ko, ya Allah, bahagiakanlah inyo, sarupo Adam dan Hawa, sarupo Ibrahim dan Sarah, sarupo Nabi Muhammad dengan istri beliau Khadijah. Iduiknyo andaknyo suami istri, ya Allah, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, tambilang sajo mamisahkan. Jadi tahu tambilang? Untuak panggali tanah. Ah, kalau tambilang mamisahan barati jadi anak-anak ambo, ibu-ibu muda, ya kan? Kok ado basalisiah paham jo suami, jan mintak-mintak carai, ndak nak. Bab itu, Pak, kini padusi bandiangnyo jo laki-laki lah 1 bandiang 8, a kama dicari lakinyo nan tujuah lai. Ah, kalian mintak carai lo ka suami. Iya kan? Kalau suami itu emosi, jangan dilawan. "Apak kau," kecek. Kan kasa tu. "Apak lah maningga dah, jan uda sabuik jo, badoso awak." "Amak kau," "Amak pai baralek baru dah, kok ado pasan uda awak sampaian biko." "Pandai kau," "Uda lai sarjana, ambo kan lah SD nyo aja lah ambo." "Gilo kau," cek. Yo malang lah udah dapek bini gilo tu, baa lah. Ndak ka tajadi carai tu doh. Iya kan? Baitu jo, Pak-pak, kan ado padusi ko bacilalek di bibia, muncuangnyo co peluru Rambo, tar, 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 ciek dek awak 100 dinyo. Saba se, Pak, jan dilawan, anggap se nyo radio rusak. Iya kan? Kan yang tu, Pak, ndak dilawan. Kalau dilawan, manjadinyo carai, carai putus silaturahim. Rugi awak, nan taniayo sia, anak-anak awak. Iyo apo ndak? Tiru salah ambo. Ambo iyolah carai jo urang rumah. Dicarai tambilang. Maningganyo tu ka baa kecek awak. Lai dapek di ibu pantun ka mati? Hah? Alun, alun mintak carai lai. Alun. Iya kan? Kito aja elok-elok. Bacaronyo, dah, udah ndak salat doh dah. Anak awak ka nikah taun nan katibo. Iya kan? Kecek Pak Kua, ayah nan tak salat ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati udah anak awak ko sorang padusinyo, si Buyuang sinan, si Upiak sinan. Andaknyo udah manikahan, tapi dek udah ndak salat, ndak buliah nanti tu salat lah yo dah, lah sudahnyo nikah ko, kok baranti, baranti lo lah baliak. Ingat. Iya kan? Salat taruih. Nah, jadi ndak buliah kito baburuak, iya kan? Ndak buliah buruak sangko. Mangecek-ngecek bini urang jo awak. Jo laki-laki lain, jan capek se baburuak sangko. Iya kan? Baitu jo awak laki-laki, Pak. Kalau istri apak karajo di bank, siap abih bulan nyo pulang jam 2 malam. Lai tadanga dek apak tu? Istri karajo di bank, kalau abih bulan, itu sagalo pembukuan harus salasai, tu jam 2 malam nyo pulang. Tiok ari ndak ado nan pulang siang. Siap-siap untuk tidak banyak cemburu. Iya kan? Supayo silaturahim jan putuih. Banyak akibat silaturahim putuih tu, tu. Payah mamaliharo anak sorang. Tapi kalau awak baduo, bah, si muncak mati tarambau ka ladang, mambao ladiang luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Aua bangko ndak tumbang, dek ado tabiang. Tabiang bangko ndak runtuah, dek ado aua. Tapi kalau mangga sarupo ambo ko tu ka baa kecek awak. Ambo baniaik lo sarupo urang lain mah. Kok sampai umua pernikahan ko 50 tahun, tu ulang tahun ameh no. Tapi 43 tahun 2 bulan diagiah dek Allah. Ya kan? Kalau lah maningga tu bini, Pak, nan takana nan baiaknyo sen. Lai dapek pantun urang kamatian bini? Bia den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balindiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakaduan. Cubolah dapek kamatian bini. Ambo nan lah mancubo. Cuma Allah mambujuak ambo, iya kan? Baliau maningga tu, kaji ambo ko direkam urang jo HP. Iya kan? Rekaman-rekaman pendek 15 minik tu, nyo viralan di urang. Iya kan? Rupo YouTube ko nyo danga di urang seluruh dunia. Urang Minang ko ado marantau di ma se nagari. Sahinggo lah sampai ka Australia kan. Tu bahaso Inggris nan tu, Ustaz. Indak, cuma undang urang Minang. Mangalo bahaso Inggris. Nah, jadi mungkin bahaso-bahaso ambo nan apak danga pagi ko, itu di urang Minang nan di rantau baru dinyo. Ingin nyo maundang. Indak barek nyo manyewoan pesawat ka Australia tu 9 juta doh, Pak. Baduo jo anak pai, bara? 18 juta, pulang baliak bara? Ah, tapi asa ustaz ko lai tibo di sinan. Itu mereka semuanya kaum muslimin dengan bersama-sama bisa menanggulangi. Iya kan? Nah, sudah tu lah ka Malaysia, lah ka Brunei, ko ado nan baru ko, kok lai jadi, kok lai ndak mati, ambo. Tu lai jadi lo, ka Japang. Iya kan? Kini jo kawan ambo lah baraja ambo bahaso Japang ko saketek. Untuak di imigrasi sajo. Kok nyo tanyo di urang imigrasi, "Apak urang ma?" "Watashi wa Indonesian desu." "Hai, ambo urang Indonesia." Tu nyo tanyo namo lai jo bahaso Inggris. "What's your name?" Dijawab jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick." Iya kan? Ayo. Nah, Datuak Marajo Batungkek, walaupun gala ambo ndak itu, kini lai lah kamanakan manyandang gala tu, ambo kini Inyiak Tungkek Marajo lai. Iya kan? Jadi doanyo ambo sehat-sehat deh, Bu. Jo ambo ka Japang tu, kalau indak urang nan mambawo, pensiun 2 juta. Iya kan? Ah, bara ko lah sio pesawat ka Japang. Banyak. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi janganlah kita berburuk sangka ka urang. Nan buliah tu ka sia? Ka badan awak. Ambo urang gaek ambo nan padusi, Bu, kalau liau ka manyanduak gulai tu, hanyo pindahan ka tapak tangannyo, lugak satitiak, atunyo bitu-bitu nyo lidahnyo. Lah gaek lah tu. Biai. Pabilo biai pandai manggulai ko? Sajak sakolah SD lah pandai dendang. Sajak SD manggulai lai, indak picayo jo gulainyo tu. Nyo bitu-bitunyo dulu lah, sabalum nyo idang. Ah, itu kan baburuak sangko namonyo tu. Baburuak sangko ka karajo awak, supayo nan ka tibo labiah rancak karajo awak tu dari kini. Iya kan? Anak-anak ibu nan bujang-bujang nan kuliah kan nyo pakai laptop kini. Ah, sinan nyo mangetik, sinan manyimpan data. Kalau nyo ingin mancetak, dijadikan pindah tulisan tu ka karateh, atau nyo pareso elok-elok. Ado ndak hurufnyo nan tingga? Ado ndak nan balabiah? Nah, tu buruak sangko namonyo. Tapi ka diri awak. Bu, ibu kalau ka pai baralek, kan dituka baju nan ari biaso tu. Malah urang nan bapitih, Pak, satiok baralek tu, bajunyo saragam jo suaminyo tu. Baju mama papa tu. Lamo tagak di camin tu sabalum pai. Bapatuik jo badan tu alah rapi. Ah, tu buruak sangko jo namonyo tu. Supayo awak jan garebeh-tebeh di tampek baralek tu ko. Rapi tu. Ah, dicaliak di kaco. Tu buliah. Tapi jan lupo yo, nak, anak ambo nan mudo-mudo, ibu muda ko, ah. Kutiko kalian bakaco tu nak baco doa. Jan kagum sajo bantuak ananda nan manih ko. Baco doanyo. Ah, doanyo, "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi." Ya Allah, sebagaimana Engkau telah menjadikan bentukku cantik, jadikan pulalah akhlakku bagus. Awak rancak parangai elok, bak basi baiak diringgik-i, co jangguik pulang ka daguak. Jan bantuak se nan rancak, parangai kurang aja. Ah, ciek baru tu ah. Lai ndak takaja nai, Bu? Disalasaian duo lah, ya. Nan kaduo, wala tajassasu, jan suko mancari-cari kasalahan urang. Kasalahan awak lah cari. Kalau awak sibuk mancari kasalahan awak, Pak, ndak kamuah awak mancari kasalahan urang. Nyo diri awak sandiri caliak, baa ambo. Ambo kini lah 70 tahun, lah bara tahun ambo puaso. Alah ko ambo tibo di tingkek takwa? Iya kan? Alah nan ambo bapuaso, ndak tibo di tingkek takwa. Karano ambo kikir, satiok mintak sadakah urang, ndak amuah ambo magiah. Sedangkan urang takwa tu tando-tandonyo tetap bersedekah ketika sempit dan itu ditanyo diri awak. Duduak awak sorang ditanyo, lai ka mungkin den sampai ka takwa? Awak mandoa lai, "Ya Allah, mungkin ndak cukuik amal ko lah doh, ya Allah, tapi tarimo, ya Allah." Tu maetong diri namonyo. Pasti awak bisa maninggaan maetong urang. Iya kan? Karano urang nan dietong tu indak ado sangkuik pauiknyo jo awak. Ndak ado. Kok a nan nyo buek, awak ndak kasato badoso. Nah, ko kadang-kadang ibu-ibu di Padang ndak siko doh. Nyo sadang bapuaso. 2 bulan nan lalu, bulan Rajab tu, nyo pai baralek. Ah, sudah nyo mamasak sore tu, ah, batandang nyo ka rumah kawannyo di sabalah. Lah sudah masak, Bu? Alah. Ah, buek lamang. Kawannyo, ah, durian. Ah, elok-elok sajo bicara. Rancak-rancak sajo. Tapi dek mangecek jo, "Ni, awak kan pai baralek 2 bulan nan lalu ka Padang, lai takana dek Uni?" "Lai." "2 bulan baru lah baranak sajo ni. Iko dahulu bajak dari jawi macam." Ado urusan awak itu? Tidak. Ndak paralu dibaco itu. Iya kan? Nah, awak sadang bapuaso tu, rusak ndak puaso? Rusak karena membicarakan aib orang lain. Iya kan? Ndak ado sangkuik pauiknyo jo awak. Ilang pahalo pai baralek tadi. Pai baralek tu kan bapahalo awak tu. A tulisan di surek undangan ke? "Bapak, Ibu, mohon doa restu untuk anak kami yang jadi pengantin ini." Alah dibacoan doa dek awak sinan. "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa." Tapi 2 bulan nan katibo dirusak amal awak tu. Iya kan? Sia nan ka ditiru, Ustaz? Nabi Adam. Nabi Adam keluar dari sorga, siapa yang menggoda beliau? Setan, Bu. Kalau menggoda tu setan, ndak iblis tu. Fa azallahuma syaitan. Nan iblis tu nama? Kutiko Allah manyuruah iblis, malaikat sadonyo mambari hormat ka Adam, fasajadu, seluruhnya sujud. Illa iblis, kecuali iblis. Aba wastakbara, dia enggan dan dia sombong. Tapi ketika menggoda Adam, ndak iblis nan asli tu lai. Ah, namonyo syaitan. Tu tantara iblis. Syaitan tu bara, ya kan? Banyak. Ndak ciek lah dah, Pak. Banyak. Dari a, allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nan mambisiak-bisiak nan buruak ka ati awak tu duo. Pertama jin, nan kaduo manusia. Jadi manusia ada jadi setan. Atu nan menghasut-hasut orang. Urang kini manyabuiknyo pamoderen, bahasonyo tu provokator. Jan namuah siang, itu tanah basamo kaum tu, ko nyo miliak ise dek si anu. Iko luluih panjaik, luluih kulindan ko dari bahu nak ka kapalo. Ang mintak lah tu, jan dipadia se. Itu ado lo hak urang gaek ang tu mah. Ko gadang sarawa ang namonyo, biko aden mairiang di balakang. Atulah setan urang tu mah. Manyuruah urang bacakak, batangka. Nyo bantuak urang jo. Iya kan? Tapi sifatnyo lah sifat, atu nan minal jinnati wan, Nabi Adam kan digelincirkan dek setan. Kutiko nyo minta ampun, ndak ado nyo manyalahan setan doh, Pak. Ah, itu nan ka ditiru. Ah, katonyo ka Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ada ndak kalimat menyalahkan setan di sana? Kito terjemahan ka bahaso Muaro Paneh, ya. "Ya Tuhan kami," nyo kan baduo mandoa tu jo bininyo, Siti Hawa. "Kami telah menganiaya diri kami." Kami diniayo setan, ndak itu? Karena Nabi Adam sadar kemudian, setan tu programnyo itu. Baa mangko amuah awak? Tu mangkonyo ndak manyalahan setan lai. "Rabbana zalamna." Kami berdua suami istri sudah menganiaya diri kami. Iko nan ka ditiru dek awak. Salahanlah diri awak, jan disalahan urang. "Wa illam taghfir lana," jika Engkau ndak bersedia mengampunkan kami, ya Allah, dan tidak mengasihani kami, jadilah kami orang yang merugi. Itu nan ka ditiru. Nah, nan katigo, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Nan mampagunjiangan urang ko karajonyo a ko, a namo alat nan bagunjiang tu? Lidah. A namo alat nan baburuak sangko tadi? Hati. Ha, kan duo tu. Lidah jo ati. Ado rajo dulu, nyo nan biaso pancikik, kikir, kalau mambuek samba bininyo, itu ndak nyo makan doh, nyo cium se. Lah babau masuak iduangnyo, suok nasi lai. Kok tatiru doh, itu kan ndak gadang nah biaya iduik tu dah. Iya kan? Dicium tu samba ko tu dah angek-angek tu taruih. Iya kan? Sakali sadar rajo ko, nyo imbau anak buahnyo, anak buahnyo ko ahli hikmah, namonyo Lukman. "Man, sikolah." "A kaba, Pak?" "Kalau maningga den, Man, tantu muncuang den ko manyumpah ka den." "Baa itu, Pak?" "Sabab ndak pernah den agiah makan nan lamak. Den cium sajo." "Kini baa, Pak?" "Yo rugi den rasonyo. Ang buek samba nan paliang lamak yo. Bialah den makan lah," cek. "A dibuek, Pak?" "Lidah jo ati kalio," cek. Balilah lidah kabau jo ati kabau dek si Lukman. Nyo kalio dek si Lukman. Si Lukman ko mangalio ndak tangguang santiangnyo doh. Urang sadang zikir, tapangaruah dek. Urang zikir la ilaha illallah tu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun gulai kalio si Lukman ko, bitu kecek urang zikir lai. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dima urang mangalio saharum ko. Nyo tanak bareh sokan anak daro nan super tu. Ya kan? Itu ditanam urang di talang. Talang di ateh ko. Nyo basuah jo aia pandan. Tu nyo saikan antimun. Jua nyo agiah samalado bauak, ya kan? Nyo campua jo lado kutu, atau nyo agiah tomat banyak-banyak. Abih paluah rajo tu makan. Deh, lamak na kalio lidah jo ati ko, Man. Iyo lamak, Pak. Iyo, apak catat di buku apak yo, supayo apak jan lupo. Iya kan? Sabab rajo tu suko bagunjiang. Alah nyo catat. Tapi parangai rajo kan ndak barubah, ya. Di si Lukman ko aluih politiknyo maaja rajo ko. Diaja sacaro lansuang, nyo ndak samo awak tu ndak mungkin, ya. Ah, sudah tu rajo ko buto, dapek ditutup lemak matonyo. Takana lo dinyo kalio ko baliak, Man. Ambuek sakali lai, Man. Taragak, Pak. Yo, ko kesempatan maaja Apak ko, macek Lukman ko dalam atinyo. Ndak nyo kalio lai doh, Pak. Nyo abuih se jo garam, nyo agiah sipadeh. Baitulah makan rajo ko mutah. Man, ang karajoan den yo, Man. Indak ang kalio lai doh, ang abuih se. Anyia. Manangih Lukman ko, baa manangih ang? Ambo ibo jo Apak, Pak. Apak dicintoi dek rakyat karano Apak santiang mamarintah. Cuma kalamahan Apak, Apak suko mampagunjiangan rajo lain. Lidah jo ati nan paliang elok, Pak. Lidah jo ati nan paliang buruak. Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari. Kok lah rusak lidah jo ati, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso. Jadi, kito paliarolah lidah. Lidah bisa mahubuangan kasiah sayang, lidah pun bisa mamutuih kasiah sayang. Den nampak bini ang diangek juo mandi jo pacar lamonyo je. Ha. Karajo a tu? Karajo lidah. Kan? Ha, itu bapak-bapak, ibu-ibu. Ha, di kito paliarolah. Bara dosonyo baburuak sangko, mancari kasalahan urang, mampabincangkan aib urang, "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan?" Apakah kamu suka memakan bangkai saudaramu yang telah mati? Dia muak mamakan dagiang urang mati. Sadang ikan se lah busuak, ndak muak makan, apo lo dagiang urang. Ah, samo dosonyo jo itu. Kalau lah talalu, bah, Ustaz, bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah menerima tobat lagi penyayang. Ah, itulah tausiah kito pagi kini. Iko namonyo ibu-ibu jamaah Masajik Raya ko, ko salodang tabao di upiah namonyo. Salodang tabao di upiah baa? Ndak ado ambo bajanji kareh ka datang kamari. Nan maundang ambo Saipul ka Babussalam. Hanyo agiah tahu 2 hari nan lalu, subuah bisa ka Muaro Paneh, Pak, ka tampek kakak si Elda, inyo jadi imam sinan. Lai indak kuliah subuah awak di Babussalam? Indak, kito agiah lo kandak urang sinan. Kalau apak maundang Maulid Nabi Isra Mi'raj ke, Pak, tu malalui manajer, Pak. Ya kan, ndak bisa lansuang ka ambo, udah balimpik-limpik jadwal tu. Nah, nan jadwal ko, Pak, malakik Desember lah ado baisi, Pak. Lah baisi. 6 bulan puaso ko khusus. Tapi kalau iyo kuliah subuah kecek urang ka Babussalam, ndak bisa ambo kamari? Ndak. Tapi ambo batarimo kasih. Ndak ado ibu-ibu nan lalok doh, cuma bapiciang-piciang saketek tu. Ya kan? Kalau lalok tu nyo kambang kasua, nyo ambiak salimuik kan. Nah, mudah-mudahan ibu-ibu kaji dapek, kantuak lapeh. Amin. Ya kan? Itu jo, Pak, Pak. Pak, Bu, kalau urang mangecek ko, Pak, kan karajo lidah jo. Kalau luko tangan di pisau, duo tigo taweh panama, sanang nan indak tampak bakeh, jo pucuak parancihnyo sehat. Dikunyah pucuak parancih tu, dilampokkan ka luko tu. Capek batawiknyo. Tu antibiotik. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah sakik. Samo jo kain dimakan ngangek. Di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Iyo juo bak pantun urang. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Kalau ado parasaan apak nan sarupo kain dimakan ngangek tadi, tasingguang jo lidah ambo, ambo mohon maaf lahir batin. Jadi, maaf ambo tu ah. Ambo doa jamaah Masajik Raya ko, ya Allah, masuaklah jamaah ko ka dalam surugo, ya Allah. Dahulu jalannyo balubang, kini lah rancak, ya Allah. Dahulu kalau ka dibawo ambo di BKMT mangaji ka Bukik Sileh tu nah, ya kan? Onde, balubang-lubang jalan. Kini lah rancak. Mudah-mudahan diparancak dek si Pandu maso-maso nan ka datang. Itu, Pak, kalau saba si Pandu ko salamo ko kan ndak nyo agiah karajo di bupati lamo doh. Ya kan? Kini nyo angkek nyo dek Allah jadi bupati. Jadi rancak saba sajo awak, Pak. Ya kan? Ini. Mudah-mudahan kaum muslimin Solok ke depan semakin maju. Amin ya rabbal alamin. Kito doakan ananda ambo Pandu tu sehat sabadan. Iya kan? Semakin menggeliat Solok ini di bawah pimpinannya. Semoga Allah meredai kita semua. Buliah ambo papantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.